Amen. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e failotu ʻa e vahefonua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakamāvae pea mo e tangataʻeiki faifekau, Sione Fakafoʻou, misinale. Hono 549 ʻo e himi, fakamolemole mei ai ke tau hiva. Kehe ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe, neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Lau ne ke tala mai he taimi muʻa, ʻikai ha lafi ka faingofua. ʻIkai ha ofi mai ko e ofi ki ha afi, kehe ke u lave ai kiate koe. Lau ko e loto maʻa ʻe sio pau ki ho fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū, ngāue mai ke u tafe sino ʻi vai, ʻo u ofi ai kiate koe. Veesi fakaʻosi, lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. Loma, 9 e vahe, 2 ko e veesi hono 8 ʻe koa. ʻA ia pē hono fakalea. Ko ʻeku lea moʻoni ē ʻaʻaku ko e tokotaha ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻeku loi, ia fakamoʻoni kiate au ʻe hoku konisēnisi, heʻene Laumālie Māʻoniʻoni ia. ʻA eni, ʻoku ʻiate au ha mamahi lahi, pea ʻoku mahuhu maʻu pē hoku loto, seuke naʻa ku mei loto ke u malaʻia au, ʻo mamaʻo mo Kalaisi. Ko e fetongi ʻo hoku ngaahi tokoua, ko siʻoku ngaahi kāinga fakakakano, he ko e haʻa ʻIsileli kinautolu, ʻoku ʻonautolu tonu ʻa e ohi, mo e Sikaina, mo e ngaahi fuakava. Pea ko kinautolu naʻe ʻomi ki ai ʻa e lao, mo e ngaahi feinga lotu, mo e ngaahi palōmesi. Pea ʻoku ʻonautolu ʻa e mātuʻa, kae ʻumaʻā, ko e meiate kinautolu ʻa Kalaisi, ʻa hono anga kakano, ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, pea ʻoʻona ʻa e fakamālō ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ka ʻoku ʻikai ke fou pehē ʻa e meʻa, ko e pehē, ko e kaʻanga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, he talaʻehai ʻoku ʻIsileli kotoa pē ʻa kinautolu kuo tupu meia ʻIsileli. ʻIo, neongo ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ka ʻoku ʻikai lau ai kotoa pē ko ʻene fānau. He ʻoku pehē ʻe he tohi, ʻe ngata ʻia ʻAisake ʻa e lau ko ho hako, ʻa ia ʻoku tatau mo e pehē, ʻoku ʻikai ko e fānau ʻoku fou fakakakano mai, ʻa ia ko e fānau ʻa e ʻOtua, ka ko e fānau ʻoku fou fakapalōmesi, ko eni ia ʻoku lau ko ho hako. ʻĒmeni. Tau ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, toko tolu ko e taha pē. Tau ki he potu toputapu ko eni. Tapu atu ki he faifekau, Faifekau Sione Faufoʻou, misinale fakahua. Tapu ki he fahu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau. Tapu atu ki he faifekau, sekelitali paʻanga. Pehē ki he faifekau pule ʻo Kolomotuʻa, faifekau Tekina, kau fakafeʻao mai e meʻa fakaʻeiki, mei Tonga ʻEiki. Tapu ki he kau tangataʻeiki faifekau, faifekau ʻo e Potungāue Kōmuniloto, Setuata pea mo e Siasi. Tapu atu ki he faifekau sea, faifekau sea mālōlō, Siasi Metotisi, ngaahi kaungāmeʻa, fāmili. Tapu atu Mailau, pehē kia Tavale, haʻa matāpule, ngaahi maheni. Talangata Tēkita Faikituʻa kae talangofua ki he fekau ʻo e efiafi ni. Fakahoko e failotu ʻa e vahefonua, koeʻuhi ko e taliui ʻa e tangataʻeiki faifekau. Fai mai e tuʻutuʻuni ke ʻuluaki fai e fatongia ko eni he vāhenga Moʻunga ki he Loto, vāhenga Selusalema. Mau ʻi heni pē ke fakahoko e ʻofa ʻa e faifekau pule ʻo e vahefonua. Pea mo e fie kaungā mamahi ki he uitou, pehē ki he fānau, fāmili, ʻa e fakamasiva pea mo e peau kuo hake loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi. Kāinga pea mei he fanga fale ki Pako, fanga ʻi he siʻi, kofe kau māfeaki, tō e poʻuli. ʻApi ko Tauʻakipulu, malaʻe lea e tohi. Fakamatala ko e faifekau ʻa Tēkina. Tēkina ʻi Moana. Talanoa ia ʻa e ʻOtu Haʻapai. Ko e efiafi ni, kuo tatau mai e faifekau mei he ngāue ʻi he konifelenisi pea mo e siasi. Ka u fakafetaʻi pē, naʻe pē faingamālie naʻe fai ʻe Tēkina ʻi hotau fonua. Heni ai vāhenga ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. Folofola pē naʻe fakafeangai he ʻaho ni, vahe 9 ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma. Talaloto e ʻaposetolo, mahino pē naʻe sītuʻa e tokolahi ʻa Siu pea mei he tali e folofola. ʻI he vahe 8, fakaʻosi e vahe 8, poleʻi ai he ʻaposetolo ia, ʻikai pē mo ha toe meʻa ia ʻe malava ke motuhi kinautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tatau ai pē pe ko e hā e faingataʻa, ko e hā e māʻolunga mo e loloto. Ke aʻu mai ki he folofola ko eni he efiafi ni, talamai ko ʻeku lea moʻoni, ʻa e tokotaha ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi. Pea ʻoku fakamahino mai ʻoku ʻikai ke u loi au. Ko ha loto ʻoku fonu he mamahi. Koeʻuhi ko e ʻamanaki kuo tōnoa. Mole ʻamanaki, sītuʻa, tauhi ki he ngaahi ʻaitoli. ʻI aʻu pē fakaʻānaua ko eni, seuke naʻa ku mei loto ke u malaʻia au ʻo mamaʻo mo Kalaisi ke fetongi hoku ngaahi tokoua. Ko e talaloto ha loto ʻoku toʻa, loto lahi. Sai ia ke u mate au ia, kae moʻui hoku ngaahi tokoua. Ko e faifekau ko eni, siʻi nofo holo pē ʻi motu. Fanongo he ngaahi ongoongo, ngaahi failotu mai mei Tonga, naʻe ʻi ai hono hingoa, naʻe tauhi mei he ʻOtu Haʻapai, hingoa mei Pulotu. Fai mai pē ʻene fononga, hangē pē ko e fononga ko ē ʻa e kāinga Loma ko ē. Fai pē pea maʻu ʻa hono ʻEiki ko Kalaisi, pea piki ki ai ʻene fononga. Vahe konifelenisi, ko e faifekau pule eni e vāhenga Lulunga. Faifekau Tongia Langoia, naʻa na ngāue pē mo e faifekau Lulunga. Naʻa na tēkina pē ʻi Moana. Inu pē fisi naua, ngaahi matangi mo e ngaahi peau. Mou meaʻi pē moutolu e faifekau siʻi takamuli holo heni. Fai e okooko, tuku pē mo e fāmili ia. Falala pē kia Sihova. Mahuʻinga ange pē ki he faifekau e ngaahi moʻui faingataʻaʻia ʻi he ʻotu motu. Naʻe aʻu pē ki ai ʻene faifolau. Tufa pē ngaahi ʻofa, fakaaʻuaʻu pē. Sai pē ke faingataʻaʻia kae moʻui pē ʻa e toenga. Ko ha moʻui pole. ʻIkai ke fiefia ia ke ongona ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻoku nau faingataʻaʻia. Kau vaha pē, fai pē okooko, siʻi lava mai ki heni, nofo pē he veʻe koniteina, feinga pē ke fonu, poʻuli, hengihengi, tuʻuapō. Ko e faifekau ia ko e faifekau Haʻapai. Loto toʻa pē, loto lahi pē. Koloa pē ke siʻi fiemālie e kau faingataʻaʻia. Ko e pē faʻahinga ia ʻoku nau fakafiefiemālie pē nautolu he meʻa ʻoku nau maʻu. ʻIkai ke nau toe tokanga atu nautolu ki ki ha kau faingataʻaʻia, nau sai pē nautolu. Sione misinale, ʻikai ke fiefia ia. Hā pē kiʻi kukukuku ʻoku maʻu, fakaaʻu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Tau atu ki Tonga ʻEiki, heka atu e fanga kiʻi vaka ki Haʻapai, ʻotu motu. Siʻi mokosia, fiekaia, liʻekina. Ko ha kakai poleʻi ʻenau moʻui. Ke hangē pē ko e fakaʻānaua ʻo e ʻaho ni. Saiʻia ange au ia ke u malaʻia au. Fakaʻānaua e ʻaposetolo he kāinga ko ē naʻa nau sītuʻa he kau Loma, pea mei honau ʻEiki. ʻEne loto mamahi, he sio atu ki he tauhi ki he ngaahi ʻaitoli. Fakaʻamu ange mai, tuku au ia ke u malaʻia ka mou hao kimoutolu, koloa pē ke tali e folofola ʻa e ʻEiki. Sione misinale fakahua ia. Tuku pē ke u faingataʻaʻia. Tuku pē ke u mokosia, tuku pē ke u fiekaia. Koloa pē ke aʻu atu e ʻofa ʻa e tēkina ʻi moana. Ka fakafetaʻi pē, ko e pē siʻa kakai. Ko e poleʻi pē kitautolu he efiafi ni, fāmili pea mo e siasi. Ko e ngaahi kiʻi taimi kuo tau loto mamahi ʻo hangē ko e ʻaposetolo, ʻo sio ki he fakaʻofa, ʻo sio ki he liʻekina, ka ʻoku tau moʻunofoa pē he ngaahi fuʻu fale masani mo e koloa lahi. Ka siʻi fakaʻofa pē kau liʻekina. Kalanga e ʻaposetolo, muimui ki ai e ʻaposetolo, mālō e ngāue, faifekau. Sione fakafoʻou misinale fakahua. Ko e tangata ia kolomuʻa. Ko e tamasiʻi kolomuʻa. Loto pangai, hopo pē ko ē ʻi uafu, Sione misinale. Kau ngali tangata ʻene tēkina ʻi moana. Tau fonua. Tau fakafetaʻi pē. Naʻe finangalo lelei e ʻOtua. Foaki mai ha tamaioʻeiki tōnunga. Ke ne ongoʻi e kau faingataʻaʻia. Pea kalusefai ki ai. ʻOfa lahi atu ki he uitou, he kiʻi fānau ko eni. ʻE toe ʻi ai pē faifekau ke muiaki ʻa e pole taki naʻe fai he tamai, ko e faifekau. Tama pē tokoni mai ivi Laumālie Māʻoniʻoni. Tāpuaki pea fakamonūʻia. Te u ʻoatu ke fai e fakahekeheka folau ko eni. ʻĒmeni. Te fai ʻetau himi ua. Himi ki he taha ko eni ke fai ki manako melie. ʻI he pekia ʻo Sione Fakafoʻou misinale fakahua. 2018 naʻa mau ʻi Kolotapu. Pea ko ia naʻe sētuata ʻi Kolotapu. Kolotapu ʻoku ʻi ai pē hono sētuata. Kae kehe, ko hono fatongia ia naʻa ne sētuata ʻi Kolotapu ʻi homau taʻu ko ē he 2018. Pea ko natula e tokotaha ko eni ko natula fiefia. Ka kata ʻoku heleheleʻi tapu mo e haʻofanga ni. Ko e kata ia e tokotaha ʻoku fiefia. Tokotaha ʻoku fiefia he ʻEiki ʻoku fiefia pē ia. Fai ha ngāue, fai ha fatongia ʻi he kolisi, ʻoku fōtunga malimali pē ʻa e tokotaha ko eni. Pea ko hono natula ia ko e fiefia. Pea ko hono natula ʻe taha ko e ngāue fakamātoato. ʻA eni pē ʻoku mou meaʻi. Vaheʻi ia ke ʻi he tēkina ʻi moana, naʻa ne fai hono lelei taha. Fai hono lelei taha he fatongia kuo ui ia ki ai. Ko eni kuo aʻu pē ia ki he ʻaho ni, toki tuku pē he mate. Fua fatongia ia e tokotaha ko eni, ʻe fua fatongia pē ʻo aʻu. Aʻu ki he taliui ki mate, kia mate. ʻA ia ʻoku tau fakataha ai he ʻaho ko eni. Ko e natula ia e tokotaha ko eni, pea ko e natula naʻe, ko e tokotaha naʻe fai fakamātoato ʻene ngāue kotoa pē, pea ko ʻene ngāue kotoa pē naʻe fakamāʻopoʻopo. Pea ko e ʻuhinga fakamāʻopoʻopo, naʻa Naʻe ʻi ai pē ʻene tohi ngāue ʻaʻana. ʻO fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e siasi ʻi Kolotapu, pe ko fē ha feituʻu ʻoku ʻi ai. ʻO aʻu pē ia ki he Tēkina ʻi Moana. ʻOku ou ʻofa atu ki he fāmili, pehē ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau ʻofeina. ʻAho ni kuo tatau mai e pekia ko eni. Fai pē ʻene fai fatongia ʻo aʻu ki he taliui kia mate. Ke taliui ki he ʻOtua Māfimafi. Mo e meʻa ke tau hiva. Ua e folofola himi. 529, 529. Te ne fufū au. Ka matangi ʻo peaua tahi he moʻui ia. He hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Te ne tuku ke u mamahi. Te ne kiʻi kinisi nai. Ko e ʻofa kuo lahi. ʻOfa fakaetamai. Te ne fufū au. Hono ʻaofinima. Feinga hoku ngaahi fili. Tōtōivi ʻa Sētane. Kae liliu pē he ʻEiki ke lelei kotoa pē. Te ne fufū au. Hono ʻaofinima. Amen. ʻeku fua he kolosi kuo hili. Mamahi au he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au hono ʻaofinima. Mou punou ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻoku mau punou atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau tāpafua ho huafa ʻEiki, ko Sātai, Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻaneafi ʻa e moʻui ni, ʻoku hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻutangata. Ko ʻemau tolonga, ko e taimi siʻi, pea ʻoku hangē ha lou ʻakau ʻemau ngangana. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻa e ʻAfiona, ko e tahaʻi ʻOtua talu mei he kamataʻanga. Ko e ʻOtua pē taha, ʻoku ʻikai ha ua. Tala mai, ka tuku koe, ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua. ʻOku ke ʻafio taupeupeu atu ʻi ho ʻafioʻanga na. Ka mau fetangutuʻi atu ʻi ho tuʻunga vaʻe. Ko e kau angahala kimautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻOku mau lōnuku ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni, pea mo e loto fakafetaʻi. ʻI he fai mai ʻemau fononga, pea mau aʻusia ʻa e houa ko eni naʻe taʻeʻamanekina ke mau ʻi ai. Ko e talanoa ʻa e punake, ʻoku puli ʻa e ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia pē kuo ne tuʻutuʻuni ke u fāfā atu muʻa, ʻo ʻalu atu he poʻuli ke kumi ʻa e fonua. ʻOku ʻumea ʻa e fahu mo e ʻulumotuʻa, ʻa e kau faifekau, ʻi heni ʻa e sekelitali paʻanga, faifekau pule ʻo Kolomotuʻa. Pea mau lōnuku mai ʻa e ongo fāmili, ʻa e uitou pea mo e kiʻi fānau, pea mo e siasi, ke fai ʻa ʻemau lotu. Ko ʻemau lotu fakafetaʻi ʻi he ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻAfiona ki hoʻo sevāniti. Ko e motuʻa mei Haʻatou, Pangai Haʻapai. Mahalo ko e tangata naʻe tautaha he fakahua. Tupu mei ai e ngaahi fofonga. Ko e kakai naʻa nau mamahiʻi e fonua mo tauhi ʻi lea ʻe tolu. Naʻa nau mamahiʻi mo tauhi e lotu. ʻI ai e kau faifekau. ʻI ai mo e kakai naʻa nau tauhi. Pea ʻiloa he fonua. Pea ko ʻemau afea ʻa Pangai, ko hai? Ko Fakahua. Pea mau lata ai. ʻOku fai hoʻo toli, pea toli e kakala. Kakala pē ʻoku ʻiloa. Mālō. Ke teuteu ʻaki ʻa e fakatupu kuo fai ʻe he ʻAfiona. Mālō. Naʻe fai mai ʻemau fononga. Pea naʻa mau nofo pē ʻo mau kau fakataha ʻi he viki mo e fakamatala ʻa e lahi ʻo Sihova. Mālō. ʻA e fakaʻofoʻofa hoʻo fakatupu mo e taumamaʻo atu ʻi he meʻa kotoa pē. ʻIo. Pea fai ai e fakaʻānaua. Fakaʻānaua. Pe fēfē, ko e hā e meʻa ʻe hoko, ʻa e taumamaʻo mo e māʻoniʻoni e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻIo. He naʻe fai mai ʻemau fononga, pea taʻeʻamanekina ʻa e ngaahi founga fononga ʻoku mau fai. ʻIo. Tā koā ko Sihova, ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua haohaoa, ko e ʻOtua taumamaʻo fau. Mālō. Hala tā ke mau lave ha meʻa ʻe taha ho finangalo. ʻIo. Ko e kiʻi matāpule, ko Sione Faufoʻou, misinale Fakahua. ʻIo. Naʻe ʻofa ai e ʻAfiona. ʻIo. Naʻa ke ʻomi ia mei Haʻatoʻo. Mālō. Ki Nukuʻalofa. ʻO fai hono teuʻi he Kolisi ko Tupou. Mālō. Talamai, naʻe lata pē ʻo nofo he ʻapi e kau faifekau. ʻIo. Pea naʻe pehē pē ʻa ʻene kiʻi moʻui. Kiʻi tamasiʻi talangofua. Ka naʻe ʻi ai pē hono anga ʻo ʻene moʻui. ʻIo. Hangē ko e lēsoni mo e folofola e houa ko eni. Mālō. Naʻe hūhūkia pē hono laumālie mo hono konisēnisi. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe hala heʻene moʻui, kuo pau ke lea Sione ia. ʻIo. Tatau ai pē pe ko hai. Ko e hā e meʻa ʻe iku ki ai. Fai atu, fai atu, Sione. Hā ho lahi? Talamai hono lahi. Ta fai kehekehe ke taʻu 15. Fuʻu lahi hono nofo valokiʻi au. ʻIkai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ho lahi, ke u longo ai au mei he meʻa ʻoku kovi. Mālō. Naʻe pehē e moʻui ʻa Sione. Pea ke ʻofa ʻi hoʻo sevāniti, ʻo hiki mei Tonga ki Aotearoa. Mālō. Sione, ʻoku ke maʻu fāmili, ʻio, ʻi fē? Fungafonua. ʻŌ, okay, sai, ko e fānau, ʻio. Mālō. Pea mau fokoutua mai ki he fonua ni. ʻEke holo Sione misinale. Mālō. Talamai ʻoku ʻi he fonua lahi ʻi ʻAmelika. Ko hono kiʻi faiva, ʻa hono ui ʻaki ha feinga paʻanga ʻoku fai ʻe he siasi. Mālō. Nofo pē ʻa Sione ke ʻaʻau pē ʻa e fiefia ʻa e kakai fefine, pea mo e mātuʻa ʻo e siasi, ke fakakakato e fatongia ʻoku ui ia ki ai. Fai atu, fai atu ʻa ʻenau nofo. Talamai he kau tangata, mau feinga ke mavahe ʻa Sione mei heni. He ʻosi ʻemau silini hono ʻaʻau ʻe Sione. Mālō. Ka ko e founga naʻa nau ʻomai ʻaki, tau fokotuʻu ke kanititeiti faifekau. Mālō. Pea ʻomi ai ʻa Sione, ko e kanititeiti faifekau. Ko e kau faifekau kotoa pē ʻoku nau meʻa he Sione. Naʻe tongia honau loto ʻi he kiʻi fofonga, pea mo hono kiʻi anga, ʻa e kiʻi leʻo naʻa nau anga ki ai. Mālō. ʻI he fakaʻimata ʻoku fai ki he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Sione. Mahalo naʻe pehē pē ʻa e fakaʻofa ia ʻa hono uaifi heʻene, ʻi hono fofonga. Mālō. Fakapekō, mo e kiʻi mata, mahalo naʻe hiva. Naʻe tā meʻa, ʻi ai mo hono kiʻi toʻu he Kolisi ko Tupou. ʻAlu pē Sione ia ke tala pē meʻa totonu ke fai. ʻIo. Fai hake kau tama lalahi, tala pē Sione. Tau fai pē meʻa ʻoku totonu. Naʻe akoʻi kitautolu he kolisi, ke tau tuʻu pē ʻo fai e meʻa ʻoku lelei. Pea naʻe pehē pē ʻene moʻui Sione. Fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni, kuo mau maʻu koloa, pea mau maʻu akonaki ʻi hoʻo kiʻi moʻui. Fakatokangaʻi ʻa e kiʻi fakatātā ʻo e tēkina ʻi moana. Ko e ongo laʻi hulufe, ʻoku na fuopotopoto ʻi he loto ʻōseni, ʻoku tēkina ai e kiʻi vaka. Pea ko hono fanā ko e kolosi. ʻOku ʻikai ha taha ia heka ʻi he kiʻi vaka ko ē. Ko hoʻo tēkina ki fē? Ko e hā hoʻo ngāue ʻoku fai? ʻE fai ha fakatuʻamelie ki he tēkina pehē ʻi moana, ʻa ia ʻi heʻene moana vavale. Pea ʻoku taʻemahino pe moʻui ha taha he kiʻi vaka. Tā koā ʻoku faʻo mai ai ʻa e fekau lahi ke ke ʻalu ʻo aʻu ki he loto fale kotoa pē. ʻO ʻave ha meʻatokoni, ʻo ʻave ha kiʻi kofu ki he kakai ʻoku liʻekina, ki he kakai ʻoku fiekaia. ʻI he ʻotu potu. Pea hā, ke talangofua ki hoku fekau. Naʻe ui ke ʻalu ki Lomolomo. Ka ne tala mai, Sione, ke ta ʻalu, ko e hā? Ke ta ō pē kita toko ua, naʻa hanga he kau fisio. ʻIkai, ʻalu pē. Fai atu pē ʻoku kei lava ʻa e fehikitaki. Kae ui ki he tēkina. Pea siʻi tēkina holo ai pē ʻa e matāpule ko ē. Sione Faufoʻou. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe maumau, ne holo, pea toe faufoʻou. ʻOku tangi pē ʻa ʻemau moʻui. He mau mamata, ko ʻemau fakaʻānau atu ki ho fofonga mo ho kiʻi anga. Tala atu homau ʻofa ki he ope mo e tuangalu, ki he faifekau kia Sione ʻAlofakahua. Mo e tokoua ko Tōmasi Fakahua. Ko ʻemau talanoa, he naʻa mau tufi e momo ʻi he lalo vaʻe ʻo e faifekau. Ka malanga, ka talanoa, ka fai ha ngāue, pea ʻoku mau ako kotoa pē mei ai. ʻE ʻOtua, ko ʻemau lotu he houa ko eni. Kau mai ʻa e toe ʻaho mai lotu ko eni he ʻosi pāniti. Naʻa ne fai fakaʻutumauku hono fatongia. Pea naʻa ne fai pē ki heʻene taliui ki he ʻAfiona. Ko ʻemau lotu maʻa e uitou, mo e kiʻi fānau, maʻa e fahu, maʻa e ʻulumotuʻa mo e fāmili, maʻa e sētuata pea mo e siasi, maʻa Mailau pea mo e kāinga kotoa. Pea mau hanga atu ki he ʻAfiona. Talamai ʻa te mau lava ke feau e mamahi mo e faingataʻa ʻoku puke ai ʻa e fāmili pea mo e lotu. Ko e ʻAfiona mo hoʻo kelesi ʻoku hoko mai, ko e vai tau ʻaki, ke ne feau e faingataʻa ʻoku mau tofa. Hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Nofoʻia e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. He ʻoku ke ʻafioʻi ko e lotu ʻa e kau angahala, ko e lotu ʻa e kau taʻetaau ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. He ʻoku mau hanga atu ki he feitaulalo ʻa e ʻAfiona. Hoko mai. Hoko mai. Fanongo ke nonga ʻemau moʻui. ʻIo, talanoa ia ʻa e tahi Kāleli. Toka pē ʻEiki mo ʻene ongosia. Kae hoko mai e faingataʻa. ʻEiki, te ke toka pē, ko ʻetau tuʻutāmaki ʻa e kau tui vaivai. Ko e ʻaho ia, ko ʻemau faingataʻaʻia, te mau ui pē ki he ʻAfiona. Hāʻele mai, pea ke tataki kimautolu, pea mo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni, ki he ʻapongipongi na, ki he Sāpate na, pea mo e ʻaho ʻe fai ai e fakamāvae. Ko e hā ha ngāue te mau fai, ʻe langilangiʻia pē ho huafa, Sihova, ʻi he ngāue kotoa pē. Tali ʻa ʻemau lotu, pea ke ʻafea ho fofonga ʻa e lotu kuo mau fai. ʻAfio mai ko homau ʻOtua, ka mau kei fakaʻotua atu pē ko hoʻo fānau. Fai kātoa ʻemau lotu ni tuʻunga pē ʻofa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ko Sila Kivani. Tama, ʻe ngalo ʻafēnai ʻaho ne tō ʻa e afā? Angi mei muʻa he matangi, vaka ne ʻikai tau ala, ka ne fafana langi, ʻo vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Sila Kivai pea ʻulingaholo, he kuo tō mai ʻa e mui hakau. ʻI he fai fuoloa tā ko e mate ne pau. Puli e kaveinga kotoa ʻikai taumuʻa e lau. Ka ne fafana langi, ʻoua ʻe fiu ngofua. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Kauvaka ʻene tafia. Taliu kae kei fonu maʻu pē, pohe ʻikai tuʻuhekina. Ka ne fafana ʻa langi, mou vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. tangi, ʻikai ke heka peau. Futa fitonga langi ki te fonua ʻi Mataʻu. Tane moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻukuma. Pau ki he kau matatali, te nau aʻusi fonua. Sila ki vai, pea uli ngaholo, he kuo tō mai ʻa e mui hakau. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku mo kimautolu he houa ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e Vunimanu. Ko e Toʻa, ko e Mafi. Ko e Toʻa he fepaki. Kuo ne huʻi hotau tauangaʻa, kae noʻo ʻi hotau kongaloto ʻa e fiefia. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu atu kia Mailau. Mafiui ki he lotu. Fale ʻo matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sekelitali. Paʻanga ʻa e konifelenisi. Tangataʻeiki faifekau pule. Vāhenga Kolomotuʻa. Kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau. Kinautolu ne nau muimui mai. Fakafeʻao mai ʻi he pekia. Tapu atu ki he sekelitali lahi ʻo e vahefonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea, faifekau mālōlō ʻo e Siasi Metotisi, mo haʻa lotu. Tapu atu ki he fahu ʻi he uitou kae ʻumaʻā e fānau paea. Kimoutolu kotoa pē ʻa e kupu fekauʻaki ʻi he fāmili ʻo e tangataʻeiki faifekau ko Sione Faʻufoʻou, misinale fakahua. ʻE ʻatā mo e motuʻa ni, ʻe fakahamahamā atu pē he fatongia ko eni. ʻE fakafetaʻi mo tuku kolōlia. Hangē pē ko e lau ʻa e Saame ʻo e ʻaho ko eni. He ko e ʻEiki ʻoku pule. Kuo ne afea ʻa hotau loto fale tau fakaʻapaʻapa ki heʻene pule. ʻI he laumālie ko ia, tangataʻeiki faifekau mālōlō, ʻa mai kau faifekau, vāhenga Moʻunga ki Loto, faifekau e vāhenga ʻo Selusalema. Fakafetaʻi maʻu koloa. Mou meʻa mai fakafofongaʻi faifekau pule ʻo e vahefonua, pea mo e vahefonua. Hounga ki he loto. Neongo ko e fononga ē naʻe tala pē ko e tēkina. Pea hangē ʻoku fakahua. Pea hangē ko e lau ʻa e palōfita ʻo e ʻaho ko eni, ko e feinga ʻa e fili ke kafai ʻa e ʻanikilope. Fakafetaʻi he ko e mafi, ko e ʻauhia pē ʻa e motuʻa Fānifo. Neongo e mama mo e hopohopokia, kuo pau ke lusia ki taulanga. Fakafetaʻi e maʻu koloa, koloa lelei. Mālō ʻaupito kāinga ʻofa, hoʻomou meʻa mai. Tau kau fakataha he lotu, mo e fakanonga mo e fakafiemālie, fakalelulelu ʻi he uitou kae ʻumaʻā e fānau paea. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku nonga pē, ʻoku tali, matatali pē. Tuʻunga he feilaulau kāfakafa, kuo ne fai maʻa ha tangata. Ko ʻetau polokalama, ʻoku fakahoko mai pē mei he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua, ʻe kei tuʻu hoko ai pē ʻa ʻetau failotu he taimi tatau pē, ki hotau ʻapi ni pē, he taimi 7, failotu ki ai ko e vāhenga ʻo Tahuhu. Ko e Sāpate, tau toe failotu mai pē ki heni, taimi tatau pē, taimi 7, ko e failotu ki ai, ko e vāhenga Mangere. Pea ko e Mōnite, ʻe toki fakakakato ai, he taimi 7, ʻetau ʻāpō ʻe fakahoko ia ki Tuinga Papai. Pea toki fakahoko atu ai pē ʻa e toenga ʻo e polokalama ki he ʻaho ʻe fakahaʻele ai e pekia ki hono fale kelekele. Ko ia, ʻa e kiʻi fatongia ʻoku fakahoko atu pē ke meaʻi pē ʻa ʻetau polokalama ʻoku toe atu ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku toe. Mālō ʻaupito ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Kapau pē ʻoku toe ʻi ai ha taha pe ʻoku ʻi hena e ʻulumotuʻa, pea kapau ʻoku ʻikai, mahalo ko ʻetau lava ʻetau polokalama, ʻa ʻetau lotu fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki hono fale tapu, fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ko hotau ʻEiki. Fakatapu atu ki he houʻeiki, ki he haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he faifekau sea, pehē ki he vahefonua. Fakatapu atu ki he fahu. Pea ʻoku ou kole muʻa ke u fakamalumalu atu ke tala fakatapu kamataʻaki e feohiʻanga ni. Ka tuku pē ke fai atu e kiʻi fakamālō. Tuʻa ko eni, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ka faifekau, fonu homau loto ʻi he fiefia. Neongo naʻa mau puputuʻu ʻi he pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, kuo fai mai e tokotaha ko eni, Sione Fakafoʻou Misinale Fakahua. Ko e tamai, ko e tokoua, ko e tuongaʻane ki he fanga tuofāfine. Hoko e ʻaho ko eni, pea mo e folofola ʻoku mou tuku ʻiate kimautolu, ko e fakanonga ki he uitou, pea pehē ki he kiʻi fānau, mautolu kotoa pē e fāmili ʻi he ʻaho ko eni. Moʻoni moʻoni, faifekau, Naʻe puputuʻu homau loto ʻi he ui kuo fai. Kae hanga ʻe Sione Faʻufoʻou misinale fakahua ʻo ʻomi ha sīpinga kiate kimautolu ke mau fou ai. Tā ko e fou ki heʻetau tamai ʻoku liʻaki e meʻa kotoa. ʻAho ni, hanga ʻe Sione Faʻufoʻou misinale fakahua ʻo ʻomi kiate kimautolu. ʻOku ʻikai pē ha toe meʻa te ne hanga fakatangaʻi ʻa ʻene muimui kia Sihova. Naʻa mo e fakatanga ʻa e mamahi ʻa e ngaahi meʻa momole kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ko eni. Hanga ʻe Sione misinale fakahua ʻo fakahinohino kimautolu ki ai ʻaho ko eni. Fakataha mo e koloa folofola ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ne hanga ʻo toʻo ʻa e kavenga mafasia ʻo ʻemau moʻui. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo fai. Mau ʻilo ko e mau tui pē ʻoku pule aoniu ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻAmusia e tamai ko eni, tokoua ko eni. Naʻe fai ʻa ʻene ngāue mo ʻene siofaki ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ia e Faifekau Sea, pehē ki he vahefonua, ʻemau fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko e fakakoloa kuo mau ʻinasi ai, kuo mau maʻu ai ʻa e nonga he efiafi ko eni. Fakatauange pē ki he Laumālie ke ne fakaʻinasi ʻaki kitautolu ʻene tāpuaki, ʻene kelesi. Ko ia e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, kiate kimoutolu koeʻuhi ko e fie kaungā ʻinasi fakataha mo kimautolu mo siʻi uaifi mo e kiʻi fānau he vahevahe ʻo e faingataʻa ʻo e māvae. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, pehē ki he siasi sētuata ʻi he kau ala mai mo kimautolu kotoa pē ʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e siʻi tamaioʻeiki ko eni. Ko ia ʻoku pehē ʻi he lea, mo e tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu. Ko e kole atu pē, koeʻuhi ko e ʻoku teuteu mai he fāmili ʻa e ʻi Poulu ʻi tuʻa hē, ʻoku kātaki pē ʻo maʻu atu, ʻo pē ʻo fai ʻaki ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko ia mālō. Mou fakamolemole pē muʻa. Mou fakamolemole pē. Leva ke ne fakahoko atu eni ko eni ʻoku fakahoko mai pē he uitou pea mo e fānau. ʻA ia pē ʻa e femahinoʻaki. ʻE ʻi ai e failotu ʻe ua, naʻa nau fetuʻutaki mai, pea naʻa nau feongoongoi pē pea mo e faifekau pule, ka mou fakamolemole ʻalā pē, koeʻuhi he ʻoku ʻi heni e kau faifekau ko e Metotisi, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea mei he fofoʻanga, mou fakamolemole ʻalā pē, ke fakakakato ai pē muʻa ʻa e kole fai mai he uitou, kae ʻumaʻā e fānau. Mālō ʻaupito. Mālō atu. Muʻa e faingamālie ko eni ke fakaefiefia atu ai e failotu fakafāmili ʻa e taha e ngaahi feohiʻanga ko e ʻofaʻanga ʻo e Sosia, ko e Fofoʻanga Saki. Kau atu pē ʻi he kaungā mamahi mo e pikiunga, fai fakafāmili ko eni, ko e manatu melie ki he taha e kaungā tēkina ʻo e kalapu Fofoʻanga Saute. Ko e himi ʻe kamata ʻaki fakafāmili ni ko e 545 ʻo e folofola ni. ʻE sipela pē ʻuluaki e veesi pea kole pē ki he tāmea ʻa e hiva ngaahi veesi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ʻo loto lahi, tuku ho ilifia. ʻE Sātai pea Sātai, ʻe liliu. Ko e lēsoni ko eni mei Siope vahe 19, veesi 25 ʻE 27. Lēsoni eni, ko e konga eni e lēsoni naʻe malanga ai ʻa e pekia lolotonga ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻA ia ne toe malanga pē foki he lēsoni ko eni lolotonga ia ʻi Tominione. Pea ʻoku pehē ʻa e kupuʻi lea ko eni naʻa ne manako ai. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻauʻa pehē. Ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai. ʻO ʻikai ʻe kehe. ʻA, kuo ʻosiʻosi hoku kofu ʻe holi ki ai. Lēsoni mei he Saame, Saame 27. Te u lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni. Ko Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu kiate au ha kau faikovi ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ʻa e kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. ʻOku ou kole meia Sihova meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai. Te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ʻo fakalaulauloto ʻi hono palasi. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki. Tapu ki he kolo fakaanga, Mafiu ki he lotu, Mafiua, fale matāpule. Tapu ki he kau taulaʻeiki, tapu atu ki he Setuata Lahi, ʻa e Siasi. Tapu ki he ʻulumotuʻa, ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki he fāmili. Tapu ki he maheni, ʻa e kaungāmeʻa, ʻe pekia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, he efiafi ni ke tau kaungā feʻao mo e uitou, siʻi fānau, ko ia tau fakapoto. Tapu foki ki he Futaimelo. Fānau tēkina ko eni. Sea Poate. Kimoutolu kotoa, sola mo e vūlangi, tau kau fakataha he efiafi ni. Kātā ke fai atu ʻa e tāloto ko eni ke fakafofonga ki he manatu melie, Kalapu Fuafuaʻanga Saute, ko e Tonautaha. Ko e faifekau, kuo ne tatau mai he hala fononga. ʻOku ou toe fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻa e efiafi ni. Pea fai ange ʻa ʻetau nofo mo ʻetau ʻamanaki, hili ʻetau ongona, kuo tō tau ʻa e faifekau ni fakatonga. Ka tau nofo mo e ʻamanaki, ko tau pehē pē, pehē ange mai ko ha hala tuʻu. Ka ʻi he ongona, ko ia ʻoku fakahāʻele mai hono sino ki ʻapi, ki Aotearoa. Ko e taha ia e fiefia makehe ʻa e Kalapu Fuafuaʻanga Saute. Mau tafea, ka mau taimelo, ka mo e fānau ʻa Kasai. Ke fakaʻilongaʻi ʻa e maheni naʻe fai fuoloa, pea mo e tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne mateakiʻi hono fatongia, Pea naʻe ʻiloʻi pē ia ʻo kapau hono loto ke fai ha ngāue, ʻe fai ke ʻosi ke velenga. Ko Sione ia ʻoku maheni mo e folofola. ʻI he taimi ʻe niʻihi naʻe ʻikai te ne fakatokangaʻi ʻe ia ʻoku vaivai, fusi mo ʻomo e nima ki he fatongia. Ka naʻa ne sio ki hono vaivai pea mo e mālohi ʻo ʻene tui ki hono ʻOtua, naʻa ne lau ai ha meʻa siʻi mo vaivai kuo ne maʻu. Naʻa ne lau ko e lahi ia ʻe fai ʻaki hono fatongia. Naʻa ne hiki atu ʻi ʻAmelika pea ui ʻe he ʻOtua ia ki Tonga. Ko e kau faifekau, e tau faifekau ko ia, ʻoku tō taau ai ha toko ua. ʻUluaki ko e tangata faifekau naʻa ne tō taau ʻi Siasi ʻo Havelu Liku. Pea ko Sione. Naʻe ʻiloa ʻe kinautolu ko e kau faifekau ʻa e Tēkina ki Moana. Ko e tangata eni naʻa nau langa ʻa e ʻOtu Haʻapai hili e fakatamaki fakanatula. Ka ko Sione eni naʻe toʻo e konifelenisi ʻo fakaʻiloa ia ko e fuofua potungāue ʻa e Siasi ke ʻiloa ko e Tēkina ʻi Moana. Pea ui ia hono faifekau. Taimi naʻa ne kiʻi folau mai ai taʻu kuo ʻosi, okooko mai Tēkina. Fakatokangaʻi ko e faifekau, mahino ko e Tēkina Moana. ʻO kāinga ia, pea mo e uho, pea mo e lito ʻo e moʻui ʻa e tangata fofoana. ʻOku tēkina, ka ʻoku angina ia he taau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE fakaʻamu e faifekau ke ne maʻu e meʻa kotoa pē. ʻE folau mo ia ki fakatonga, ʻe tali ʻaki e ngaahi faingataʻa fakaenatula. Pehē ki he polokalama foʻou ko ia kuo fokotuʻu ʻe he Siasi, ʻe kaungā tēkina mo kinautolu ʻoku paea, ʻa kinautolu ʻoku tukuhāusia, ʻa kinautolu ʻoku liʻekina he hala fononga. Ko e faifekau eni mo ʻene potungāue. Kae kaungā tēkina mo kinautolu. Ka ko e tala ai pē ia ko e fofoana. Ke kakai ʻe tēkina ʻi he angina taau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku fakahiva ʻe he fānau, ʻoku ui ko e fua tukuʻulu ʻo e kāpasa. Ko e lea tonu ia ʻa e faifekau. Ko e fē feituʻu ʻoku hanga ki ai e fononga, pe ko e hā e meʻa te ne maʻu ai, te ne tānaki hono lelei. Te ne tānaki hono lelei ʻo ʻave kotoa ia ʻo fakamohe mei ʻulu, ʻo tali ʻaki ʻa e taimi ʻe afea mai ai e faingataʻa ʻa e loto fale ʻo e Siasi. ʻI he ʻaho ni, lahi hono talanoa hua ʻona. Lahi hono ngaahi talanoa hua, pea ʻoku feʻunga pē ia ʻemau talanoa fakafofoʻanga ki ai. Ka ko Sione ia ʻoku mau manatuʻi. Ko Sione ia ʻoku mau ʻiloʻi. Ko Sione ia naʻe ʻiloʻi ko e tangata ʻo e feohiʻanga. Pea naʻe hoko pē ʻene kiʻi meʻa siʻi ʻoku maʻu, ʻene tala ai hono mahuʻinga. Ko e ʻuhinga ia e lēsoni ko eni naʻa ne manako ai. Lēsoni naʻa ne malanga sivi ai Siaʻatoutai. ʻO ne ʻunu atu e ngaahi maheni, Siope, sio hifo. Ka foki mei he ʻOtua, sio hifo ko e kakano ko ena ʻe ʻauha. Ka ka lea ia, neongo e ʻauha ʻo e kakano, ka ko ia pē kakano ʻoku mātā ia mo ʻEloha. Ka ko e ʻuhinga ia e Saame ko eni. Naʻa ne manako he Saame 27. Kole meʻa pē taha. Nofo ʻi he fale ʻo Sihova. Fakalaulauloto he palasi ʻo e ʻOtua. ʻAho ni, fakafofonga atu ʻa e ʻofa lelei, ʻa ʻa e kalapu kiate koe ʻo Maʻasi Faʻaʻau. ʻO vā maheni pē ʻa e kalapu ni ke tēkina fakataha. Kau ai e siʻi kau uitou, kinautolu muʻa ʻi he hala fononga. ʻOku kei toki pē homou hingoa ʻi he manatu ʻa e tuʻunga mātuʻa ko eni, ko ʻenau fononga fua tukuʻuta ʻa hono kākā. ʻOfa lahi atu ʻeni, kae ʻumaʻā siʻi fānau, 19 kae ʻumaʻā e sakai, 19 mo e fanga tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine, mo e sakai kae ʻumaʻā e fānau. ʻAlu ka mo e ʻOtua Māfimafi. Tāpuaki mai kimoutolu kotoa pē. Lolotonga e vaʻa taimi ko eni kau poʻuli ai e fononga ʻi fonua mālie. Ko e taumuʻa mo e fakaʻamu kuo fai ʻe he tamai. Tamai ko eni ko e tokoua, ko e kaungā tēkina ʻo hēvani mo hono ʻapi. ʻOua naʻa tau tokanga ke taʻofi ia he kamo mai ʻa hono ʻEiki ko langi hono ʻapi. ʻOku hiva ʻi he himi ko eni, 383, 383, ke u ʻi he ʻEiki pē, ʻe tau mai ai ke fai. ʻO hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. Mou fononga au, kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti, ʻo fai ke fai. Kātoa ia ʻeku veesi, pea ʻoku ke ʻafioʻi ʻemau ngaahi fakakaukau. Lākai e nofoa ʻa mate, he ko ho finangalo ke haʻa tangata e puleʻanga kafakafa fau. Pea ko e talu ʻitāniti ai, ko e mafi taʻeliliu, pea ʻoku teʻeki maliu. Ko e fai meesi kiate kinautolu ʻoku tauhi mo fekau. ʻOku ke fakamalū, pea fakamalu, ke fakalau, pea fakamaʻu. ʻA e tōʻonga teʻeki taau mo ha moʻui teʻeki ke aʻusia. Ha taha teʻeki ʻiloa ki he ʻOtua kuo ne vete seini ʻo mate. Kae fakafotu e moʻui he holonga fekau, he mau māʻoniʻoni, he māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ko Sihova Sāpaoti. ʻAlu mei he kamataʻanga mo pehē ko e kau ʻalofi ʻo e puleʻanga. ʻA kinautolu pē kuo fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA kinautolu ne nau hoko ko e kau pilikimi ongosia he fononga ni. Naʻa nau fakangalongalosiʻi ʻa e ngaahi kovi he moʻui ni, naʻa nau hanga atu ki he langi. ʻE ʻomai heni ke fakamoʻoni fakataha pea mo e fānau tēkina. Ho sevāniti naʻa ke ui ke hoko ʻa ʻene moʻui mo hono talēniti, ʻa hono fāmili, ke kaungā tēkina pea mo e ongosia mo kinautolu ʻoku tulungia he hala fononga. Ko e ohi tama fakaʻotua ia ʻoku fai ʻe hoʻo ʻAfio ki hoʻo tamaioʻeiki. Ka ʻoku ke ui ia ki ho tākanga tapu, ke kau he ʻalofi ʻo e hau. Fakafetaʻi ai homau laumālie he aoao mafua ʻo siʻo pununga malu. ʻO mau lave ai, ʻo mau tāpuaki e moʻui ʻa e faifekau ʻo ne tatau mai. Tamai e poto, hanga atu ange ʻa e hingoa lelei he loto takai. ʻAho e pekia ʻi he ʻaho hoto fanauʻi. E hingoa e fekau ʻo tuku tauhi maʻa hoʻo tamaioʻeiki, Sione Faʻufoʻou. Kuo pau ʻa ʻene moʻui ke fetaulaki mo kinautolu ʻoku toe noa he hala fononga. Ke toe fai hano toe fatu foʻou ʻo e moʻui, hono fakakāinga mo fakahinohino ʻa e hala ʻoku fakatau ki he moʻui taʻengata. ʻO fakafetaʻi he moʻui ʻa hoʻo sevāniti, naʻa ne hoko ko e sīpinga ʻo e mateaki. Fakafetaʻi ai homau laumālie, tāpuaki ko ia ʻoku ʻinasi ai ʻa e fāmili, ko e koloa ʻa e siasi. Naʻa ne lava ai, lave monūʻia ai e makatēkina. Fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie. ʻOtua Māfimafi, ʻa e lotu atu tāpuaki mai siʻi uitou kae ʻumaʻā e fānau. ʻO fakaanga kae ʻumaʻā Taufatofua. Kinautolu ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki e fāmili. Mafihiva kae ʻumaʻā e ngaahi taʻokete, Fakatuʻufafine. ʻE sino fatai pea mo e toenga e fānau. He efiafi ni, mau lau koloa, mau lau tāpuaki. Naʻa ke foaki, pea ʻoku mau fiefia ai. Pea ʻoku ke toe toʻo atu, ʻe fiefia ai ʻa e ʻAfiona. Ko e laumālie mo tāpuaki, ngaahi toenga fatongia ʻoku fakamohe mei ʻulu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻe fakamāvae mo hoʻo sevāniti. Tō lelei ki he ngaahi potu, fai mo fakakaukaua. Koeʻuhi ko e hala fononga ʻo homau ngaahi fatongia. Tāpuaki mai faifekau pule, ʻa e kau faifekau, sētuata lahi mo e kau sētuata, teu e fatongia mahuʻinga ko ē. ʻO fakaʻekeʻeka hoʻo tamaioʻeiki ʻo ne tatau mai. Mau ʻi heni, Ko e fuʻu hulu ʻemau fiefia, ʻoku ʻikai ko e mamahi. Neongo ʻoku ongona e loʻimata ʻoku tulungia mei he ngaahi tapa kehekehe. ʻI fakatonga, ʻi ʻAmelika. Fakafetaʻi muʻa, ʻe ʻOtua Māfimafi. Neongo hoʻo fekau na fotufotu atu, ʻoku mau tali mo e angamalū. ʻIloa homau ngaahi fakangatangata ʻo ka holo atu ʻi ho fala. He ʻoku ʻilo e tuʻunga fakaetangata he paenga ʻo haʻo ʻOtua. Ko e tali ko au ki ho fekau. Fakafetaʻi he ngaahi tupe fakalangi ʻoku mau ʻinasi ai. Tāpuaki mai, fakataha mo kimautolu, mo e lotu ʻoku mau fai atu. Mau lotu mo kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻI he fakaʻosi ʻaki ʻa e fakafāmili, ʻa e kapu fofoanga, fāmili, faifekau, 502, folofola ʻi Pini, puli ʻa e ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia pē kuo ne tuʻutuʻuni ke u fāfā atu muʻa. ʻO ʻalu atu he pouli, he kumi ʻa e fonua. ʻOku ʻilo ʻeku Tamai te u tuku pē ki ai. ʻOku fiemālie ke ʻilo pē tuʻunga ʻoku mai. ʻOku ʻilo ʻeku Tamai. folofola ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, mau ʻofa, uitou, fānau, fāmili kotoa, ʻo na hili kae fai taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu. ʻUlumotuʻa. ʻOmi e faingamālie ʻa e kalapu fuafuaʻanga, fai e fakafāmili. Fakafeʻiloaki ʻo mau taʻokete, ʻo e tamai, tokoua moʻoni, ko homau leuleu māfana. ʻOfa atu ki he uitou, ʻo e fānau paea, lele e malanga ʻi tau atu. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē he tala fakatapu. Kae fai atu e kiʻi fakamālō tuʻa ko ē. Tau kau fakataha pē he fiefia ʻi he houa ko eni, fuafuaʻanga. Koeʻuhi ko e toka, ko e mo e manatu ʻofa ki he tamaioʻeiki. ʻOku ou fakatokangaʻi mai pē mei he hoʻomou tā mo e hiva, Malimali pea Sione. ʻAho fakakoloa ko eni, ongoʻi pē kuo mole atu homau ongosia. Fakamālō atu ʻi he faifekau ʻi he fakakoloa kuo tuku maʻa kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Mau ongoʻi kuo fiefia homau loto koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he efiafi ko eni. Manatua mai e tamai, ka ko e tokoua, pe ko e tuongaʻane. Fakafofonga, fakamālō lahi ʻi he maʻu koloa, maʻu ʻinasi ai ʻa koe. Hoko e koloa e ʻaho ni, ko e fakalelu ʻo e uitou, kae pehē ki he kiʻi fānau, kae pehē kiate kimautolu kotoa pē he efiafi ko eni. Mau fakamālō lahi atu he fakahinohino hala ke mau fou ai fakataha. Pea mo e hala kuo fou ai he tamai ko eni. Hoko ia ko e ako kiate kimautolu he fonongaʻanga. Pea ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō atu kiate kimoutolu, he fie vahevahe mai homau faingataʻaʻia. Ko e faingataʻaʻia ʻoku mau ʻi ai, ka ko e māvae pea mo e tamai ko eni. Ka mau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, he kuo mou ōmi ʻo tufaki mai ʻa e ongoongolelei kiate kimautolu, pea mo e ngāue naʻe fai ʻe he tamai ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻe fānau, faifekau, kimoutolu kotoa pē, fuofuaʻanga, ʻi he fakakoloa kuo mau ʻinasi ai he houa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa moʻua ke fakatatau ʻaki ʻemau ongoʻi fiefia, ʻemau ongoʻi tauʻatāina ʻemau moʻui ʻi he fakahinohino kuo mou fai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku pehē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, leveleva e malanga, kae tau atu. Ko e fakamanatu atu pē, ko ʻetau ngaahi polokalama ē kuo ʻosi hono fakahoko, te tau kei hokohoko atu pē ʻetau failotu ʻi he ʻapongipongi, ʻo fai atu pē ʻo aʻu ki heʻetau ʻaho ki he tuʻunga papai ʻi he efiafi Mōnite. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. ʻaupito, ko e lava ia ʻetau polokalama, tau lotu fakafetaʻi pea mo e fakamālō koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, tau ikuna e fatongia ʻo e efiafi ni. Mou meʻa mai ʻo feʻiloaki pea mo e uitou, mo ʻIleini Misinale Fakahua, kae ʻumaʻā e fānau. Pea talitali mai pē ʻi tuʻa ʻa e ʻū motuʻa, ko e kiʻi foʻi papanake atu mo tōtō pē. Mālō mai hoʻomou meʻa atu mo talitali. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Ko eni kuo lava fai lotu, lava fai lotu ʻene meʻa fakaʻeiki ʻa Sione. Falaite pea hoko atu ai pē ʻi heni ʻo aʻu ki he Sāpate ʻapō ki he tuʻunga he pō Mōnite. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻofa atu kimoutolu ʻe ope. Tuku atu pē ha kiʻi miniti ʻe 10 ke mou siva mai pē. ʻE ʻofa atu kimoutolu ki he fāmili kotoa pē ʻe ope. Ko ia. Mālō, mālō. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻIo. Sai. ʻIkai ke meʻa ke sio ko Haʻapai. ʻAu ki lea ki Haʻapai. Fano. ʻAu ki lea ki ʻapi. Come and talk to them.